nyob zoo ntawm cov niam cov txiv kwv tij neej tsa na, hais txog qhov sib tua nyob ciam teb ntawd no ces los rau hnub no, thaum lub sij hawm kuv tham rau nej mloog no no ces yog thaum twb yog 9 moos mus 20 nas this os. Ces lub sij hawm no na kuv tau txais xov ntau qhov tuaj sab tim ub tim no tuaj thiab muaj cov kwv cov phooj ywg cov a cas los sawv daws coob coob tus xa moo tuaj. Ib, hais txog ntawm ob tug uas raug ntes ntawd no ces nws tsis yog Vaj Dees thiab nws tsis yog cov Hmoob los cov Nplog los yog cov Thaib dab tsi tag nrho es tuaj mus koom sib tua ntawd nws tsis yog no. Ob tug lawv muab ntes lawm ces yog pej xeem, yog nim no tib neeg mus txiav taws rau pem hav zoov ntawd na. Mus txiav taws pem ces nws rov qab pem los mus xwb. Ces raws li ib tug nim no hais rau kuv qhov no no mas nws hais tias nkawd los ces nkawd twb los qhia rau cov nom tswv hais tias nkawd pom ib co neeg txawv txawv nyob rau pem, nkawd los lais ngas rau cov nom tswv tab sis nkawd tseem raug ntes lawm thiab. Ib tug mas nws qhia li no rau kuv na. Ho muaj ib tug mas lawv pom kiag ntawm qhov muag coj kiag mus lawm twb yog lawv cov nim no uas neeg nyob hauv nruab zej zos kiag lawv pom kiag ntawm qhov muag nom tswv muab ob tug no ntes coj mus lawm. Ob tug no tsis yog cov Vaj Dees thiab tsis yog cov neeg tuaj mus sib tua pem. Ces nws yog pej xeem tab sis mas nim no nws mus txiav taws, mus ntov ntoo mus txiav taws pem na. Ces cia li ntsib xaus xwb ntawd na, ces nyaj tsis ntev nom tswv yuav muab tso los thiab, yog raws li muaj tseeb li lawv hais. Qhov thib ob no muab tham me ntsis txog hais tias dab tsi tiag no ces raws li Thaib qhauj hnub no dua na mas Thaib muab qhauj mas Thaib hais tias yog Nplog clear tsis tau Nplog cov teeb meem ces Nplog sib fab Nplog xwb no. Ces txhais tau hais tias yuav muaj cov Nplog uas nyob rau hauv tej zaum yuav yog tej zaum xwb, yuav yog lawv muaj sib corruption, lossis yog lawv muaj kev sib noj nyiaj qab rooj, lossis yog kev sib txiav kev los koj khuj kuv kuv khuj koj lauj, muaj ib txhia ho yog laib ib txhia ho yog coob, ib txhia ho yog tub rog li ub li no tej no ces lawv sib phim lawv ces lawv sib tua lawm na. Mas yuav yog li no, raws li Thaib tham mas Thaib tham mus rau kis no lawm. Xov xwm Thaib tag kis no qhauj mas kuv muab saib mas nws yog mus rau kis no. Ho muab ua saib rov qab rau ib tshooj xov xwm nag hmo es Thaib qhauj no mas nws hais tau muaj ntsis meej os. Nws yeej hais tias yog cov nim no teeb meem yeeb tshuaj ntawd na, ces cov thab ham Nplog no lossis yog koom phaj Nplog ntawd no xav, no nws yeej muaj xuaj kiaj khoob nrog cov yeeb tshuaj no thiab es lawv thiaj li sib tua ntawd na. Mas tus lus ces nws hais mus li ntawd. Tiam sis kuv muab hais ib qho qhuas hub thuaj pais rau nej, nws tsis yog Nplog teb xwb, muaj ntau ntau lub teb chaws nws zoo li no na. Nws zoo li no ces lawv thab npas yuav tau los mus xav ua tib zoo xav hais tias yog vim li cas lawm thiab no. Nej twb pom na, cov teb chaws li Mexico, Colombia thiab ntau ntau lub teb chaws no lawv yog cov qauv rau peb ntsia na, leej twg tsis paub no ces mus nyeem txog lawv na. Muaj ntau ntau lub teb chaws mas lawv muaj xab mav khoom thiab muaj khab npuas kam laib loj loj ib yam li khab npuas kam lawv thab npas no. Ob peb hnub dhau los no nyuam qhuav muaj ib tug neeg ua nom tswv raug tua tuag nyob rau Mexico tib yam nkaus thiab. Vim li cas? Nws yog ib tug tib neeg los mus ua testify, los mus ua phaj nyas lav tham rau ib rooj plaub ntawm cov huam nab laib loj na. Ces nws tuaj ua phaj nyas lav tham tag xwb ces lawv muab nws lov caj dab tuag kiag thiab lawv tua nws pov tseg na. Nws zoo li no lawm nyob rau Mexico teb na. Ces peb lub teb chaws Los Tsuas los peb yuav tau muab cov no kawm coj los ua qauv thiab hais tias cov npa ham laib cum no ntshe yog yuav plam plam tau no ces Phab Mab yeej plam plam tau, Phab Mab yeej tiv thaiv tau na, Thaib yeej tiv thaiv tau lawm los tau pes tsawg xyoo no na. Thaib thiab Phab Mab yeej daws tsis tau li ces tam sim no nws kis rau Nplog na. Ces yog nws kis rau hauv teb chaws Los Tsuas thiab no ces nws yuav raug tsis yog raug nom tswv, raug koj thiab kuv peb tej phooj tej ywg tej laj mej xeem nyob tau roob hauv pes ua noj ua haus, ua liaj ua teb ua zej ua zog, nws raug sawv daws na. Es sawv daws xyuam xim yuav mus liaj mus teb los yuav tau mloog nom tswv hais, yuav mus txoj kev twg los yuav tsum muaj kam poob kam tua zoo mas mam li tawm thiab. Nws tsis yog koj lam tuaj lam mus pem hav zoov es ib ntsis koj mus ntsib cov neeg ntawd ne, lossis yog nom tswv lam liam txim rau koj li ob tug no ne, puas yog na? Es ua tsaug qhov nej sawv daws xa moo xa xov tuaj na, ua tsaug rau coob coob tus na, coob coob tus nyob sab nraum Nplog thiab sab nraum Thaib huv tib si, uas nej sau ntawv tuaj rau kuv txawm ib nrab kuv tsis tau teb los kuv twb nyeem lawm thiab kuv twb pom nej, ua tsaug nej sawv daws, thov kom peb Hmoob noj qab nyob zoo na.